E sa fitai tunga ngā lulu fatasi male sunga ia Faatuatua. Ua motusia ona o le vala aua le tua. Faatuatua Faafua. Ia iona tātou ainga I nei pias. Ia nisi foi ua maua le avanoa le nei tai au. Sa mo ua poto. Faatalofa ma faafeilo iatu. E whapitoa ase Faatalofa ele. Whale tua I asifanga. Ai maisi o le no whaala. Malo soi fuang. Malo on sai. Whaftai le tua. Tātou maua le nei tai au mātango fie. Whawheilo iatu. Ili sua whamanu malo Yesu Keriso. Ia le pa ia inga na lua. Whawheilo iatu. Sa ma whainga. Pa ia o la whanga. Ia manatua au o le whaif au o le au le o ia tūlanga. Ai a whaifoi o teo ia ua te tau lava. Amen. O le tangata malona whasino manga. Ia o le tangata foi ua vala awina I le tua I tiute mawhaifu. Tio tui tonga matoe male. Whaururunga la ingi sata valas. Whanga so ai o le alo le tui atua whanofo I la ua o li o le whono tu. Mai no ma. Stama fuata. Maluanga ia si mo. Ia te nane foi. Le fio la inga sa tuala. Sua mtole foa. Ia maliu mai le tauso. Maliu mai le matua maupu. Ia te oe le falfitu. Ia lau whikalainga ape ole. Sa moe manga kunga. Pa ia ngā ainga na lua. E peo na yeile tai aole nei. O sa uninga whaaiu. O le uso, o le au na le tua. E le o se aso whanua noa. O I tātou. Ua whaola ina ma ua talia Yesua whai mali ma whaola ia I tātou. E le ngaka le langi ngai wha moe moe. Au whai ke pole I mea o mai. E o mai lava. Ai saunia I tātou. Ka koe whailoa I Faatuatua. Pe atu sa male fina ngalo lele. Yesu o e lava lo malua papa. Tātou pese fatasi ai. A mata tātou sauninga.
ai whatasilunga. God is good. All the time. All the time. God is good. Ele leile tua. Taimi umalava. Ole mau ole tu spaia. Wo o mai lioki kalu kangaka. Praise the Lord. Telo taimi ka ko whapei fo. Ole fina ngalo le tua. Ainga mafuanga o mai lioki. O uang salar kangaka. Hai whaftai o lo mori mau maritu spaia. E iei whamoi moi tu atur tu ngama. Kako ki o mai nei tae au kako ki a vakule vi inga i le atu au ai le ngaka i leoki. Lo tātou whamoi mai. Mo ini au whonga sauni a vela vi inga i le atu le tae au nei. Whamanu ma whanene. Rona supa whamalona.
Asio au maabesta ulama pati le tua. Aita ulama ile tua isita ulama pati atu ya keia. Tu mau ya toelo ulama vinga tama. Awane suia, awane abesei. Watu langa ho mai le soi fuamala nei. Awane I whaititia le vi inga maua lunga o lau fi. Tu mau ia te oe o lava vi inga. Nei o aso uma. Se ia o I aso I te fio ma ia iso. Lo swafa wa mātou whamanu ai. Amen, amen. Toi whamawhai tau lana whai pati le tua. Tātou lalala I awe o kāngu moto. Ava noa mo le tātou tālo sanga. Sunga le whengainga ia Paulo Mikaele. Whaupuina tātou tālo nei taia. Tātou te tālo. Wai le vivi atu le tunga mau ia te oe. Hallelujah. E le whane ne e le oti ia te oe. Oe oi fo le lua la tau te le wha moe moe I lo wha maonu. O le wola o ia lava I vivi atu ia te oe. E pei oa ufo I le aso nei. Oe wha I loa lo wha maoni le tamā ia le wha ngau. Wa o mātou mauti noe le mawhai le oti po le ola. Po li po angelu. Po me maulunga po me nei una po se tasi mea nei whai. Una whate e seina I mātou I loa lofa e au wala ia ke miso e so. Nea I mawhai ai o mātou iai whatasi. Toi sauminga lau o ona nei lo mātou tua. Nea la whai mai o tangata I whanunga manuia le whutai au fōs. Ia oe le atua lo mātou matai. Ia aua lava ne iau noa le vi inga mātou te whawhupe ia te oe. O wana I whaia I mātou na ia vivi tāpu I atu. I lawa fio leo lo soifua pe lava e whanga mau. Wa mātou bala au ma mātou te tālo I lawa fio le tuai. Ue si la fia toi sa minga o lau au onga nei. Mātou bala au lawa fio le tua au no ma oe. Na ia se ve ma whai una mātou whatino. Au no ma oe mātou te le maua le mawhananga moni lava lo mātou tua. Mātou bala au lau lava whananga I o ainga na lua. Maisi fo le tua lau kare sia ma inga le tua. O e ufu e whai mai moni mawina toi sa minga o lau o gonga nei. Mātou bala au lau fio whananga whaawa pea ni tina ia sifanga no whaalo. Nis fo le mwhai na pa au mai o tūlanga o whaamai ni lei mai tau. Mātou te tari tonu I lau mana whaamawhana whanga. O atu le mea o tāpua I mai ai, ma mai moa mai ai. Ina nei sāminga ni nei whontai au o mātou iai. Mātou bala au lau fio le tuai. Anga le lei mai ma futa mai lau fio le tua. Tāpenanga ma au o nanga uma. Mōri mau e maise o lo finangano fōla. La upe whai ma mai la au a ngā I loto ma nganga whaabau le tua. Ono lau bala au. Mātou te talo ang lilei mai oi amataina o le tāpo inga o atu I lona whae wina no mātou atua. Se me whale tonu I mangalo I mātou. Ina mana o lo toto ke miso lo mātou li I lo mātou whaola. O le mabala au tuai. Amen. Pātai atu le sunga whengainga, tāra sanga mulia, whamanuia le tua. Tiu te mawhaiva ma le wala o ngā te iona iai. Whaasolonga ni o tātou po kalame le tai au ni mna te fo le umi. Ana ua I lunga le tātou screen, ia le whaasolonga. E to iai fo ila se isi whaamatalang. Ia, ia kua whaingānu, ngā pei kau fuli me wha pei. Ia, ua pau al me wa iai le screen. Amen.
Ia ai o le whaasolonga na, e a wanoa mo tātou mo le maku. Sau loa lila. Hi everyone, my name is and I'm Uncle's first ever belly, or his favourite, until Koko came along and stole my spotlight. Even though he was sick, Uncle never missed a day of prayer or a day of doing his daily diary entries. Uncle was the type of man that liked to tell jokes. Sometimes his jokes could turn into roasting sessions, lectures, or important life lessons. From running away on Sundays to Auntie and Uncle's house and holding out at kippers, me and Uncle grew a close bond where I would be his princess, or as he would like to call me, his little Miss Piggy. I always consider Auntie and Uncle as my second parents. Whenever I would get into trouble at home, Auntie and Uncle would always drive all the way to Camberley to come and save me, and then give me another lecture, but then turn my sadness into laughter by making jokes about my hiding. Words nor actions can explain how much I miss you, Uncle. Thank you for all you've done for me. Thank you for loving me as your own. I'll never forget your valuable teachings and your funny lectures. Thank you for always supporting me in school and all my sports events, even though you didn't come, but equally and you too. Thank you for always telling me to aim my honor and always sitting with me at the start of every K-drama episode, even though you always told me I was getting laughed at, and I knew you always wanted to watch your WWE. Although our gossip sessions in our Faatuatua times are coming to an end, just know I love you so much, and they'll always be in my heart. Emmanuel and Malanga, Uncle, love you always, your little Miss Piggy. Kia ora everyone. For those of you who don't know me, my name is Marama. I'm Toa's kakailan daughter. I would just like to say how blessed and grateful I am for you, Mum, Sifanga, for opening up your home to me and becoming best flatmates. Thank you for the love you've shown me by treating me like your own, and also like a princess when Marita's not around, because once Marita's there, nobody matters. Also thank you for reminding me and Lila that we need to go back to the gym. But don't you worry, this is the year, okay, but I'm not going to promise because I'm not too sure. But don't worry about Mum, because we're all here for her. And also Ange and Sarah and Jason and Tessa and all the kids. Yeah, Manuela Malana Dad, we love you always, and we miss you. Hi, my name is Arena. I am Dad's senior daughter. Dad, as I am standing here today, with the rest of your family and friends, I realise how fortunate I am to have you in my life. I may not be your blood daughter, but that never came across your mind at all. You and Mum treated me just like your own and showed me the love and comfort at home. You were a hard-working, strong, loving and gentle man. Yes, you growled me every time I came up your driveway because my music was too loud in my car. Or why am I not wearing my lava lava? But we all know you only growled me because you wanted to hang out with me.
I am so grateful that I got to spend your 63rd birthday with you and the family and got to eat all your favourite food, even though I got another growling for not always coming to see you, and I'm truly sorry, Dad. With you, it was not always growlings, there were jokes, there were talks about rugby, but most importantly, there were life lessons you taught me. You talked to me about your Samoan culture, you talked to me about your family. I still remember when I dyed my hair bright red and I walked into the lounge to see you. You looked at me for just 1 second and looked away and told me to dye it back to black. But little do you know, your daughter helped me dye it to red. We have had so many memories together. I can be here all day talking about it, but knowing you, you would tell me I'm talking too much. Dad, you will always have a special place in my heart. I will carry all the life lessons you have taught me forever in my life. I promise to take your mum, Angie, and the rest of your family the best I can. Your love, your patience, your understanding, your wisdom, and your amazing sense of humour will live on inside us forever. Times like this is very hard for us, but we all know you are in a better place now. You will always live on in my heart. Love you, Dad. Thank you. Lele so. Temi omalava. But we know o Angela Faatuatua Faafua. O a ole we I whanau te mai so ina leo. O au foi. O au foi ole pele mo I o si o te maa. O te lola, o te lelo. Le vesi vainga o awale pele. My dad was a joker in our family. Everyone will know him as a joker, but they don't know when we go home he jokes, but he goes overboard to the point that he jokes about my weight. He would always joke and then he would say, "We'll sit down," and then the joke would end up being a lecture. And he would always say to me, "Angie, ki pile ai, ngā wei la poa." And then I'm like, "Well, you're fat as well, so we're just the same." And we'll just laugh, and then he'll just be like, "Right, a whea kule kala, a leo su mene nguku." My dad was a joker, but he was also a stubborn person. When he became sick, he would always tell my aunties and uncles, his siblings, that he was good. He was okay. O ngā kara whei o leke marosi, o ke lea ni suinga. But little did they know, he wasn't. And we would always argue because I always wanted him to tell his siblings the truth. He was a person that he never wanted to let his family worry about him. And that's one thing I hated about him, but then sometimes I think I get it from him, my stubbornness. But even though this hurts, but I'm happy he's free from all this pain he's gone through. I've seen it from day one, and I always wish I could just take the pain and take the pain he is going through instead of seeing him in that condition. But I love you, Dad. Wale ko ia se sima ki pisa I le vai o le swimming pool. Ia ai sau ia na alu. Ma ia manui alo malanga o te alo whatele mo ai my best friend, as most of my cousins know. Or as most of my cousins will say, so far, brother Faith. Amen.
Ia di ia tua nei tai au. Esa patina ia tua nei tai au. Lo wanga ngai ia e pa manu atu ia Iova. O mea ua po i o te tonu ia te au. Pa manu atu i lona swapa. Ia ole nganga pa aftaile ia tua lo wanga ngai. Pa manu atu i lo swapa. Ia awa o ia e ona le asu nei. O ia po e ona le tai au le nei. O le ala e swapa manu Iesu Keriso o te whaapelo e atua sunga i whaapea ngainga, mapale tua, ta mama tutua, matinama tutua, le mamalo pa pospotonga po Samoa o poto mai i le nei tai au. Whaapelo i atu ia te ole swapa manu Keriso, awa o ia e ona lawa le asu nei. Ia o te iloa, a te alofa atu i mamalo o poto mai. Ia o nei tūla, i le apa isina tala i le tamaa nei. Praise God. O tua na pana mai o ia e aso pitu, masina sumatasi o lima valu lon tausanga panau, i maatua o vai au Faafua mai nuu, ia maritina ia sira mai loto pue. Ia praise God. Ia penanto Faaponga i niso moni mau. I uso matua, i o na uso manu o tua papine. O te tautalana i nisi tūlanga i to tono la mātou maputanga. E sili lava ia de o na paaloalo i o na tua papine. Praise God. There's always respect i o na sisters, o na usu, o na tua papine. Ma o na usu, a ngate lea, o whānau o cousins, o my cousins, o malava, aunties and uncles, o paaloalo i o de i a te ilato umalava. Sorry, o na maputanga matama. Amataina la so school tasi. Masina e tolu, o waru pa. Praise God. Ia, o te tonu la o le maputanga, tau tala maputanga, lawa ia te le main point le la anatu o mātou ngā lulu e nei masunga ia mua nanu maseu. E aina i lo mātutua e to tolu o le atoa, o pua pepe, o salvare. O taimi la e pai i lotu le api api, e pai i apa i pese. O nau mai leo nei lo mātutua pai le pese, o pua pepe, asawa pepe, e pese. E wha apena tala. Na pai mutu atu le reife au i atu i atu. Ia ai po i o le lako le lau sumai. Ai asasino matua salvare. Ia o pretty flower le lau sumai. Ia pi nei. Tu so le tau sua ia. Awa me o te aita o ingangi. O te le mana o ingangi. Ia wane ia paina lesi. O na samatala e pai. Ai ona winga. Ona winga. Ngai pa malie. Te le atala e pa malie na pa matalanga. Pa malie pa matalanga tono ngā wenga le atua. Ia te loa. O le mafua anga o le mai o de. Ona o tamai. Small house o tono lana lungs. Na mafua ai o na oso le limonia. Aba tua le pani mai o mafua anga o na mai. Ia, pai umatulanga uma. Sa pai umatulanga uma pa tunuina po mai specialist i. Ma o pa lunga, pai assessment. Mai po mai. E mai po la awe inu. Ia na mai lau stai umai pa tununga umai pai. Lua ape supitu, a manta mai ai, lua ape sepulvalu, lua ape sepulviva, ia lewa mai lusu malua. Ia ai, pa mana waina o le tua na ngā luenga. O te whaaftai lai le tua, ne te whapea, o le tangi le fine i loto, lua le oti a. Ai te loa me pepe e lo loto. O le last, o le ono wa yaso muli muli o deri. O le blessing week le ya o la vaia, o no nei le tu, sa au taisi, o mamara ngā luenga. Na o fai mai po mai te elese to elese se transplanted elese transplanted o de ko fai ya ale la mai e tau si de pale ma fa mai fa kunga na wa mai la vaenga o le la ave de le ris home ho te I fa to le fa ma fa le family meeting e la aba tu lo de fa mai ai te o le si aso ai bi mai o le ave sto ina le ris home o ba o le ai de fa mo le a le ave de pa te lo la ia le po mai le ai le la wa mi fa le la o sau pa o mana ngal beng ai o sa tasi de tu sana le winga o tala o pa tai le tua ile tai mi muli the last 6 weeks pe ni te pa be mai ile kanya ia ai te loa
O ke pia a quite happy langa lenga o tausi na o whapanga o mea uma te mi muli muli. I was there for him. Pele winga ngai e mapana pana lava lo lo ai mai sia ke pessoa so ni mai o le tua ia mala tau tatalo. Thank you for your prayers. Pa tai tira tai sunga pa pe ngai nga pa le tua e ka le sia te tasi awa ana le ai tau tatalo. Yeah, thank you for your prayer. La amatanga lua sera lua pe supitu e o le taimi nei. Pa mo mori atu le nganga pa te tele la bai lo tatalo. O lo tatalo le mo i pa manos. Pa te te po ai nga lua ai mo de ia mara ni se ai nga ia o me uma lava. Thank you. Pa te tele la ele lava o tangata. E tau i le to lo pa to wanga nei. O lo ne tangata. Ia e tēnei whātau suanga mea, ai, e rongonga loto lava ia. E ku i ro se lau pasien, po le ase mea ke whaia, is always want to be 100%. Ia, o ke ka mawhaia la uia, ia whaina mea lai whaima ia, ia se lau pasien i le mea te whaia, po ni mea le kāresia, po ni mea le ainga. Ia, tu o lava ia, o se lau pasien i le mea le manao ai. Manao ai ia, ina ia le nei se mea. Tono ngā luenga, tono le ainga, e manao lava ia, ina ia le leima ia manuia mea oma. Pa tai le mo mea oma, te iloa lava i kat na wa teimi Ai pa tai tele ai ka le sia, pa tai tele lava i sa mo poto mai nei tai au. Inga ngā lua, pa tai tele lava, pa tai tele lava. Awa ana le si no to, ne me pai ma tu ma pa na se me. Ia na ele, tu mai lua au. Mai le venga pa tai kalesia e loa lava o tawalo ainga na taula tamaya taula ma patuia mama. Thank you Father Mom e loa lava e te le teimi te lua tu ai ta noi atu ia taula ia la wa lo wo pa te le teimi te la ku ia i lo jokes ma tala no ia ama ile o mo tala no na praise God. Ia pa tai le tu me o ma lava. I'll just be thankful by ana le ai le tua. We won't be standing here. Ai whaai wai la lau. Pamtala la utala. Dad, ia man wia no malanga. Te lo ai anu mal fia. Wai anu mal fia la tau singa. Na se whanau ia te oi. Pau lava lo mana oma. Ia tau si whaife au. Ia tau anga lotu. Tau si whaife au. Ia tau anga lotu mama. Mar whanau. Ia whaai wai la moli mau. Ia man wia la malanga de se pese. O samia na ia mawalunga i le inga le tio. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone, because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Oh Lord, oh soy for oh ida ia oh lai. Oh Lord, oh soy for oh na te mana tuai. Awa owa o mautino. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone.
is worth the living in just because he lived. O lo o soifua o ia, ina ia o olai. O lo o soifua o ia, ele toe pepe ai, aua aua o mautino, o loia ile lumanai, manaya lenei, o langa aua o lo o soifua o ia. Ia pa'manuia mai le atua tātou maaputanga, o na suafa Iesu. Amen. E pēr tātou tūlai mai, tui ames tātou patpati le tua le nei tai au. Alleluia. Alolo au. Ia me ke le liwa i au tapa ma e whaatalofa i le. Turn to the person next to you and say something good. Pai ei paua e sauni e te alu leo la whavau. Sauni pe loa i ma le tātou uso o pole. Tamai a Faatuatua. Hallelujah, are you ready to meet God? Hallelujah. Hallelujah, tātua lala mai lalo whaaftai lava. Suapa whaapele pele o Yesu Keriso le ulu le ka le sia au au. O ia le olo e tūtau matau o le tamau wa manu māloa ia i o ia i mea umalawa le nila lolangi. Pei ona tātou whalongolongo i upu mātango pie wa tongi o le angasala po o le oti lea maliwa Yesu o toi tu mai o ia nei e woti lo no fo o ia le tūtau matau o le tamau o ia o le puluvanga o ia o le mediator between God and us and he is bleeding for us. Hallelujah. O lo fautua o ia so se mea tātou te mala ua tuai na te whaia mo i tātou. Ia tātou te le i whalongolongo lai se upu mai le fionga le tua ni tai au ia tālu patua i lawa i le silasio o sa mua o poto mai li ne yaso e mesi sunga whawhiangainga mo latu whaltua mamau mea na malanga mai latu o no ni fwoi wha moe moe ia po o fwole aba noa i tātou te mafutai ia ala o a whaiasi na tau tinonga mo le mo sia uso, sia uo, sia uhatali i whaaleanganga ino ua avea i maa ua mawhaifi au. Le mamaputanga mo le nei tamana a mata mai maybe 1992, si pangantung sifi mai April 91. Ia na mapelo ia a whaila 92, ia le ua finita usanga almost 30 years ago. So it's a long time. So if he's 63, so he was only 23 then, eh? Hallelujah. Ia ole le vai taimi sa matou lolotu o Nepia ia la umanensi tempunga wa ko nga wa. Ia e masani lana matou o le lotu i Nepia matou mai e masani pulana invite ia o ele au ne le tu ia Faatuatua masifanga. Ia ola itia sera ma engi nga vai te mi matu share la visio la to fale i reflex mia. Ia o mama putanga ma nei au na ia sa ia e kausua e o langa foi e fai kala o o vai kanga e visi kai me o ma fanga luenga ia amagadi a wa ele te mina. Na wa fatula nga luenga nei ia o tasia fa vai o nga luenga Hastings was amatu nga lu o Nepia ia matu mai loa wa pamo pe onu e ai ngol matu e ka le sia sa tau sa vali ia e lolva au le tua foi ma le vision ava ia sunga ia ai la umanensi tau na fatu singa luenga i nei ia matu mai lole o fatu tua la lesi fa vai le o nga luenga i tonu Hastings Nepia ia matu fatau nei fale ma amate lo nga luenga o ia la sa tai si e o le tai si e le sa tau le ona le tua ia Paulo no malang mai foi Samoa ma tunga lue o le fa mauni e lo tiute ia walo lu ho lai teu fa mai o ia e alu i te pau Australia
Le la kunganga o le lewa o le lewa ia ngalo la ngamalanga o le alwale ko sa o le ko ai umi o le malanga ale usone le la ko e foi mai loa e foi mai nga ma amata pa tasi la ia amaka ati fo nga o ka pungi fa fa si manusa ma ta fa ngalo ngai ma fa ngalo ngai le male usone o sa lo le sia so na psil me ata wa amaka ati fa ngalo solo ai le e sa me fa ngalo ngai mai le ia o fe me o fe ngalo ko la la o ia winsi o i tarota a fa melo lang tala e o le leu ma ngai ngalo ngai ko he o ku fo wa o ko le uso e fa ile pula fa ile moto ma ka ia ya awa o te ka fai kala fa fiu wa o ki ma ka ma futa male o ne a ngongo o nga kala e fa iso ino ngongo fa penga fo ia mila ia nga ka u e sa fo o nga kala fo ia fa ia sa le nga ka tino ai sa ana po ia al ka mira o o sa ma ku so nga kala ngo le ke fongia ai vilia kwa ya o chau le kala ngo fa se bola nga kala ngo le ki le pule ke o kulia me ha sa ki pule ya ai ke lo fa ma lo ya o fa ma lo ya o lo kala ngo so fa me le pine e lo po ese me o lo sa pisingisi po se no o ke le fongia au tu ke mina au i fo ngai le ile ya winsi le fa sa nga ma funga ma mona e ngo fa la le fa le pole le o sifi ai o tua la le nga sifi le fa le pole i ngo ga ulanga e o ia la nga sa nga va ai na ngo tu pulo la fa la le tanga tele na fan le lo i expert le lo Christ Church e nga la nga employer local ke ko fa e ngo apply lo le o ke pia sa ia winsile ia ale o Hastings o nga flexi mia la tala tel matufal o sa lo ma penga lunga lo le mo o se va de pia a ale me la mali ai e ngo fa mali poki ma ko o le pule a e li poki a me lo ko ko so ai li poki le se ringa me ngo fa ma fui la au le la a fa me o ma ke fa se se ka fui no la ko si kamala lo konga nga e sa fonga ma ko fuluinga i pu ala ma ko fului po e ba la mo ke ai a fai shout a winsi o ma ko ai ko ma ko le fa ka mo fa ska ko nga mai sa o ko ai ngo fa mali poki ma ko ka sa wale pu le licha so ke ngia o ke ngia mali sa ya ko le ala ma le sa pu ka lo o le si va nga le o ma ko nga o le ka mo fai e council ka nga ka yo mo le o me ma la ko fa fika uli ele apela nga kupela o mai ya la voe mga mi singa so sang fale nga ya fe mai nga le sko nga ka mo ko sikai i me aya le sika mga ya lu e fa sanga o e lansi kwa asika mga e halu sa nga mo fa mai po ye nga kuri asika mga ayo fa alongo mai nge wa alu se uso pe o se pele lo pela fia pele ai ya o se ka nga kai e mo kwa o sia uo ia al kai mena o ma fai fe au e wa fia le li o ma fai fe au ia au ka le ko ya ko fai melanga kala nga ma le fa lo ma ya ke kai mena le wa makanga lu le sia uso ngai le fa le mai ia o ke alua masi ai ala le sia songa nga ma to ma maunga ala o fai mai le mai ko sa nga o se ko lu nga po tasia ka al ke minanga o ke la kulo ala o koso mai la ia tua i le corridor nga e koso mai o ke la kula ala ko fa mai i ka ke nga bakua ka ha fio la pasa la a me malo no you can't talk to me ala si malo lima makalo kalo mai ma avakua si uso ngai i o le sipiko ia ai kira la kai mingo la kuma sia kuia langa ia kala mai I'm ready to go to heaven me bo le usa un ke alu of sa fo ta tino ho i le si soundinga na o stanga ta fa ngalo ngata ona winga a fai mato a fai fono ma ka le si e ma i ko finga e fo ngai nominate mai lo si ia tua mai tua le ai o le fai la study the EIT mo le ke le e ke le anga e security
le kai mila la nga ma ye loa wa ko ma losi mai fa mai loa pastor I want to talk to you o ke longa la mela fi kala mo mai atia e ko fi fa o fi ko ngole o la fa nga luenga io lon mana unga na nei o longa i kai mila ko au ngase sa to e fia mau ase ma losi la ulo ia sa ma te nga lue al te mina le o le funga le Krismasi ma le tausanga fo ua pisi ala ia ma to le taimile wa ko le po o va ko le va so ke ri ko e va ai i se uso i le ngalo ya sa pia le la songa fua nga le va ya so nga le nga ba la we ai so sa lo va la ule to na fa le biche se ma ko ainga fa me nga mi ke o boki fa ko fa me fa ma ka me mi ke po o e mali fa ko e hoku ka le wo solo ma po i se uso a no ma pe po a mai ia Faatuatua ia a ke wo le po le aso le fai la o miki a ke la wo wala le valua po ko pe o ka le ko po loka la manga o kapa ko le po vai o wala la masalo po le kasi po le luo le valua po o fale wale ai ma sa le painga ma bo sa mo le po a ko o pa ke lo po le me o le mo e a ke lo o le ka e nga le so na i ta fa ku ia ma ka o e asi ia tu o le o ko vai aso ka ka ke ia o e asi tu po a mai e se au ka lo mo ko nga e nga aso ia ke mi la so va nga pise ia ma tu a wola le fefi nga o le sai nge fresa mo nga ma fa na a to la o le fale lo ko ma le news o mo la le news po ka le fiku a ke lo mo ko lo le i se uso va pe la wa lu lai ma ola ba ngo ke alu ye e va ida wo ia o ke la le fale la o la ka o ko ile sitting room a la wo ngo fo lunga la ko fa ko le mai o fa mai wai ako le lo malos dei me se me o fale ko mai ka ko se lo ai le lo ku kaya ka ko fela lo ka fa ko le ia o fa ko le fa foi ale mfenga e sua ku ka ku sauninga ia ka mo fa ye wa le lai mai ka ku sauninga e ke palo me o le o kaya ka ko ke fe lo e le sto na la le ia ia sa lo la wa ma tu o le falo la wa mai le lotu ia ma ke halfway mai i farsa ia kangi ke fongi ia ai kalia ko e maunga ia o sifanga wa fa me wa la ole tu ai i sia o ia o ma ko li liu lo le ma ka vale ma ko le fale ia pa e ma ku tal sanga no winga le o le kala fa ko ko le fa me ia ke o e sa o le ku la so ngal so ai no winga la wa lo le fa ko le la alu le langi ia ke tonu wa lava ma to le taimina ta pena ile au na le tua ke tonu lo na nganga sa va pena tu ina tu le tua puani ona fa le tonu puani ma sei sa ia ile taimu o tua na u te tonu la ua uma ona fa fo wina la na fe ngainga ma tu ina tu lo na ole ile tua ina ia la fe lo ai ma lo na li fa ola ile ola fa va amen ave stato per passi le tua ni ta Alleluia, alleluia, ia le tula, ia la whaangata mai ai te le ani tala fia taltano iai i sia uso nei, po se atali pa le anganga po ia te awe au taisi whanga mo le luanga le taimi fo ia o a o nofo na oau sa au mana umia po se so soani lewa i taimi ia sa lua so soani mai le i lo uolanga praise the Lord, ia le tula, puno mai lo au le au te inga tātou si te talo ina tātou ole le upu whawina le tua mo i tātou le nei sauninga whaapitoa le tamai atua le tua le mātou tamā mātou te wala au ia te oile whaunga mana mai a te oile tua se upo le au tau talangia mai laua fionga ina ia whaapea o na lui tau wina i mātou te whaamawai atua i atua i le toi au ngā i atua nei whaamtalanga ma nei upu le tua e au ngā i a te i mātou uma nei o lo ola pea taita maua na o tua wa e wala wina ai to tele mātou o lo poto mai le ne yaso o wa lo kina ngalo le tua yaso fa pe nei ina ia fa pe ona mātou lo ai lo kina ngalo ina ia mātou fa awa wina
whawawina le ngā luenga sa whai e tua le nei lalolangi a ola pia oia le ngate le tausinga o le ainga mai ka le sia le tua a le tau watu ma le longo watu lo fina ngalo i le lalolangi lo mātou to mapa ia talo le tua ina ia ngā le upu mo i mātou umalawa o lo laloifo le nei whale i lo lawa suape Jesu o le mwala au tuai. Amene ma amene. Ia ala pia so ipa lau tusi le tusi nā le salamo e salauma le tolu. Salamo e salauma le fitu. Del tonu voi e masani. I le nei salamo. O le a o faitauina le salamo atoa lavo la ungai ia e ala o tama fai e 5 minute. Na nai fai upu o la o faitauina mo i tātou le nei taimi. Salamo e salamo le fitu. Pivi atu ia o tau ia Iova a wā e le lava o ia. A wā e whāwa lava lona lofa. Ia whāpea lava o e ua whaolaina e Iova. O i la tau na ia whaolaina na i le 5 o le whaasawa. Ma ua whaapoto ina i la tau mai nuu, mai sasae ma sisipo, mai le tu i mātu, mai le tu i tonga. Pe upe whana whese ai i la tau i le vau, i le ala e le iuia, e le i maua e la tau se a ai na no whai. Sa mate la ina i la tau ma fia inu, ua la iloa o la tau loto i te tonu i a te i la tau. Ona ala langa lea o i la tau ia Iova i lo la tau popua ngā. Na ia la vea ia te i la tau na i o la tau ti ngā. Na ia taitaina po i la tau i le ala tonu. Ina ia la tau atuai i se a ai e no nopo ai. Ia vivi atu i la tau ia Iova ona olo na alofa ma ona wavenga na fai i le whanau o tangata. A wana whaamalie i le tangata pia inu o le tangata ma te la ina poi ua ma ona mai a te ia i le mea le lei. Pāmania mai le tua i le faitauina o lana fionga pa ia. Aleluia, o le salamo, o le salamo, o le vivi. O le salamo, o le whaafetai. Mo i la tau ia whamaia, o i la tau ua whaolaina. Amen. Aleluia, o le wala au po le pelo petanga, nga pelo peta ai, po le pese na pepese ai. Ia Israelu, ma lato wawa ai e, i ei le aso ma le taimi e whape ai o na malawina o i la tau uma o le lalolangi atoa, north, south, east and west. Le tu sa sae ma le tu sa sipo, le tu i tonga ma le tu i matu, e ei le aso nei ma le taimi ne o te talitonu, e le ngate i le toi walawina o le nuo Israelu i mea sa whaapolonga i nai, e le angasala ma le leo stai le tua, whaapoto ina mai la tau, a o le vala awina o e mau. Amen. Aleluia no vala awina e le atua o Abrahamo ma le upo le atua ia Abrahamo e tu i lunga malu e tu olo na ainga ma lona nuu. Ai alu le nuu o fola inga le atua. Ma le upo le atua ia Abrahamo peao o so lau whanau e manui ai ainga uma o le lalolangi. Amen. Aleluia o whanau mailo tatu ali paola o le was the good news there for everybody, every race, every color, every creed in the world, is all have the opportunity to come and receive Christ as their personal Savior. What a wonderful opportunity, amen. Wa maua i ta ua le abanoa, e ta te taliei nai le paolatanga le tua. Whamele whai upu nai e tolu, ma ua whaapoto-potoina e la tau mai nuu, mai sasae, mai sisipo, mai le tu i mātu, mai le tu i tonga. Ale o tātou poto mai le ne yaso o tātou ua whaolaina. A pai po e te lei whaolaina pe te lei taliaina Jesu a vea mo wali mo whaola. What about today? What about today? This is your opportunity to open your heart and let God come into your life to change you. Hallelujah. To give you peace and give you rest. A walo whaapolongaina i tātou e le lio le nei lalolangi. Mai o le tutongi o le angasala o le oti lea, le oti ai tātou a lewa toi. Wa manu malo ke riso i o le patu po i o le pua mua o le matua lea.
O e woti wa tu mai oia e le to o le oti a te ia. Pei o ta ua oe maa una wala wina le tua ma le larolangi ma vai e se ina mai ma le larolangi. O le o tanu mia whatasi ta ua e baptisonga. Ia ma liwa Keriso o toi tu mai ai ta ua o le tangata fau. Le nganga pa ia o tu ina mai o tatou loto ma whai ai o na tatou wala wati a te ia. Awa tamai. Tau tino i tatou mutu le whaola tanga le tua. O leo tatou wawai ai le salamo lo. Tau mai ia vivi atu o tau o whaola ina. O le whaola tanga lea sa apenaona. Nofo polonga aile. Ne nuo Israelui i Aikupito. Na ala langa i lātou o na tali mai leo le tua i a te i lātou. Wha se lau o tau sanga na wha polonga i nai lātou. Ai whamaino o wala wina i lātou sa ta ina i le tua i le sami ula ula. Sa wha penao na fia inu i lātou. Na wha fia inu i lātou i le waina tafe ma le papa. Na mana nao lātou se mea ai o na ala langa lea wha le maa nai na tu ina mai i le tua i a te i lātou ma ai i lātou. Ele ia whaina o lātou ofu mo lātou se vai. Mai nau tia i lātou e ngata uono. Na whaatonu ai le tua i a mose ne ia whaia se ngata se apa ma mea ma pēo na tau lungo se la au. Ma mai lātou umolo mo mai o lātou wau tia i ngata uono ma wawai ai. Whapenao na whaamalo ina i lātou. E a o ina oe se ngata. Pi e se me o whaale tonu i a te oe. Le whi mai whai upo le whawhi mai sāwhi se ia i lātou le wau. I le anga sala sa tatu i ai. Whi mai sāpa ngā tia lātou sa lai loa lātou sa ngā lala i lātou. Whi mai ona lātou ala langa i le i a Iova. Alleluia. Alleluia. E wha manatu i le o tāua ma i le salamo le. E me o lātou ia sa malanga o malanga. Le lopo whi me lai whi se ia i solo ai lātou. Sa wha pēnā i tāua. Sa whese ai tā ua i le tu ma le tu. Le wala aua le tu o lo wala au le tu o le teimi nei ma le aso nei. Ina i ai loa o ia o le ala o pumoni ma le ola. E leo se lotu, e leo se tangata. A tono le awa pē mai nisi o le lotu moni ale nei. Le ai. O le ua ia Keriso le tangata fau o ia. Ua mawai me tu ai wa whafau ina mea uma. Le ana whai atu ai e. Iesu ia Niko Temo le tangata. Whai lotu ma le tangata e. O ina le fionga le tua. Whai atu ale to e whanau le tangata ngā te leilo ina le malo le atua. Le vai ma le anganga, e le malamalama le tangata whaale tino i mea whaale anganga. La tau i lo whewai lo pēnā na whisei ai la rangi a pai oelo e se le ala ngai te ui ai. Wala au ia Yesu Keriso o na tali mai le o ia ia toi. My call unto me and I will answer you le upo le tua ia i le mea. For me I will show you signs and wonders and great things and mighty things, and even the things you don't even understand. Hallelujah. Ola, what is your revolution for this Neitau Sanga? Resolution for the Neitau Sanga. La se me olo e miai le tātou tautulinga, o tautulinga whengtā. E alu lunga, alu lalo le awala tanu. E leo se awala tanu le aole, e leo se awala tā. Holo le awala e omo omo. E manao mia se tai ala, manao mia se malamalama i taitaina i a te oi. O lo mata mai le tō telo i lātou le tātou tautulinga. O la o tio i nei le tātou. Tātou uso i a Faatuatua, Faatasi e mangongo ma tua oi ma Panama ma Sarah i lātou uma ia. O la ua wawa e meifa mai. Come on, keep running. Pa malosi. Pa mai na wha malosi e Keriso. Ai se a wala sa ele oli i ona luma. Hallelujah. E ui lawa na ti ngā ma whainga tā le sā taulo. Wha maringingo le toto lo tātua li. Wha ola e whameo. Le upo Yesu lunga le sā taulo ua tau nuu. Hallelujah. O Yesu le ala le ona lua. O e no nofo i le pouli uli. O e o lo i le fale pui. O e o lo pangatia ma mawhatia. E o e lo se tasi le fale pui. E leo se no fuanga le lei. O le rofoanga e awhai o le potu lai e pōngi sā. E le mātango fia telena. Pule ai olo i lātou e o i whale pui. Ai ale whale pui nai te saisai ti ai. Mai au a mea lo saisai nai oe le ti Apollo. Pe ona vai mai o le ke ono po le tangata le sa whatu muine e nganga leanga mai e piu saisai e motusi e nofu i me i eitunga mau. Ale upo Yesu i ona so let us go over to the other side. Awa oa whi mai a.
Wangi mai le matangi masoua pe fefe ai la tau. Ai fe mai na tu la ia tu Yesu ma fa. Kam le sima. Hallelujah. Ai sea ona ele nganga ele nganga le mana o mie fie balolo. Fe mai no vai mai le nei tangata ia Yesu fe me walanga le alo ta vita. Ola e sa wea e fa o matia ia te matole o le aso. Lai lo le ia te apololo na aso. Ai fe mai na fa penano alanga mai le te apolo mai tu inatu matoi. I mei toa o lopo o pua menga a kofu ma pua i la loli i le kofi la mengo i le tangata lea fa mei wa ta ele ma selu longa ba o ti longa ulu ma selu ma wa mata ngo fi wa au lelei haleluia te lo so tangata ya le tu au lelei o ti longa ulu o ki langa ava ma ngai o lava lava haleluia ave sta pati le tua a o ia pe ia ile il pongi sa le pongi sa mo le poli uli o lo sai tia oi ale o wala au le tua ia te oi ala au ia te ia te tala mai le fai te to ia te oi va tu le file mu va tu le fia ia te oi o la le si manatu ngai me lo na tolu na lo ta o mal ta tu mata upuna me o fa upuna su mal fitu ta lo su mal lua o tangata va lea o no lo la tau soli tu la fono ma le la tau a mio le anga o fa tinga inai i la tau. Haleluia, o tatu wa ai nei, me lo tutupu nei la lo langia. O isi tangata nga pa nau mai o le popoto mata mai ai ke iawa. O fa le le ma fau fau a. O sa mo fola wei vale le ko fa lo mo vale fa kai ka. O isi ka kinga le vale o mga o vale le o so ko mga o poko o vale le o ese la ko ma fau fau. Wa fa ingu fa la o ese ma. A le fe mai le pionga le tua na ala langa I la tau le tua o na tali mai le tua ia toi. Yeah. Have you got a real problems in your life? Jesus is the answer. Hallelujah. E leo I se si lava se tali o lau whawhita auli. Hallelujah. E wha tontonu e lo ma whawhau e sao e lo ma whawhau. E le le e lo ma whawhau. Pe una ta ua e se tau tinonga tina na po. Ia ili se e man tina le na. E na o til tamao ke le langa I ka laf. E mo o konga ka ma unge fain ko ai ka laf ke kele. I ke o ko mali liwa. Ki ngai ko kongia. Hallelujah. Hallelujah. Se mai ale upo il perfetta ile. Ile nei tina e se me o lo fale se me skama I sua ua. Mai a ele nei ele tua le mo liwa kaupe o ngai. A fai o kaupe. Fa kumu le sua ua. Fa mai e upo kwa ala sau ale me. Hallelujah. Hallelujah. Mai alo e lau mamai a tingi fangu uma I go next door neighbors ma. Ai fa mai ngua fa ia tu ki napo o uma mai o le se me o uma o le suau. A vela ia fa tau I tongela I talapuna. Ina ia sa o loto tina. Ma le fa na ule la ave. Hallelujah. Ya. Ki le sa o kalaf. Ke lo le me a fa ia ke mga o fa ka so fale. O le me mo buanga e fisi ko le peng. E fisi pe so nga lu nga ku mau. Ia kia kule pe fia o ka laf me lo alu mumola ko ko me nga ko sa ile a haleluya haleluya mai le tole ma po le tangata ina ia fa pe ona fa ia lo na ainga tausi lo na ainga fa maoni le ka le se fa maoni lo sulwa ia wa pe ki nga o sulai e ke pi wa fa pu ko kupe fe mai ala pe nga le tu e pupu o kanga e pupu e kwa male ko ko la kupe ko I ko ni skai ko so ko ni skai no le se me ai sia era na fai mai le tua ya Israel po la usai tango fiku se fulu ka usanga po longa I fungai Babilonia fo I ko fa usiele mal le tua ko fa ul pa wa ko fa la ko fa ko anga ai ko le fa le ngo ko fa ya fe me wa pi fa ko anga ai manu ai se ka se mama ko nga se manga ka ai le si ke se le si vai nga ka uma kwa sau fai ava ko la au lengi pa uma lengi me wa uma e fiwa ke ngalue le au mal po ale fa maungi le tua e ke makiva ngi o langa hallelujah fa maungi le tua fe mai he will supply your needs. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things will be added unto you. Hallelujah. Sa ili mo malo le tua ai fai ke sa ili mio la langine mai le tua ka ta fai mai le tangata wa tu mo for saito wa ma ngai me o mo le me o mo la mo folo mo
Fai kaulo kusi mo fia wa ke le la wa TV saver ma me re wo fa putua. A fa mai ale tua o tanga ta vale a me nelo wa nganga ngi oila fai ma o nga me a. Pe ole siru nga li nga wa koe. O koe sengi la pe po fo la fa kaulo la fa le a. Nga umanga nga sengi pe pa fa me lo le lo ye to pingi. Alu lo ku le lu mo se pas. A veces hago pakpaki de ku ye ya ka yao. Hallelujah, hallelujah. I alo claim the insurance. Glory to God. Hallelujah. Al mga kumulmuli la lak. Mga kumulmuli la lak ay mawali fa upunga lus pumaltol. O ila tau o e po lawi va i le sami o e pa nga alwenga i le vasa tele. Hallelujah. Lewa matanga se elo ka ko va ngi ka sanga. Ko amaka ye wa maka ka sanga el wala awale tua. So we don't know the next 5 minutes, we don't know the next hour or tomorrow. But yesterday is gone. Don't worry about it. Are we going to today is the day of salvation. Today is the accepted time. The maila pionga le to le wei te linga falongoi. Ina falongo mai. Il meo lo fitela maila nganga pa ia. Ma ia every time mai sala mo ma foi mai o lo tu o ia le fai to o lo lotum tu ia ti ato. Hallelujah. Are you going to open the door to him? So mai a pio mai o ia te fale a te ia ma te tali sua mai o ia foi ma. Hallelujah. E le stangata nga fe mai. Kana. Wa fiu ka wa ngau sa mai lo. Ai musu mai o. Ia o lo le sia so nga pa mo lo le okay la kula lo. Saulo le liwo. La fa le la ala wo pupungi o kalinga a. Pupungi o kalinga ia anga ke le lo. O le kua nga fai mea uma. Lo nga fai le kua i le lango se kulo. Alu e ule iso le lila. Sa ulo le lango wa ku le iso ma mau ia alai mau he bonga lima yung kaling. Ai ala o fiwa o lala. Ma mulu lolo nga lima la e va ese le lango. Ai fa longo lolo i le la unga le. Ale fai fa mai. O le we ita linga fa longo ai. Na fa longo mai ia. I le meo le fita mai le nganga pa ia. Ko ku lo lungo le lima. Ai fa me wa le fa le ponga. I le mo se malo longa. Dei me venga mau se moi pe mai ale upula fe mai lo ma o le we te linga fa lo mai me lo feta le me le ngang pa ile ka le sia o la so fa o e fi fa lo e po le me o nga o ka pe o lo yo ka ko hallelujah hallelujah fa mai saulo le sia so o le ye o ngali mo ka linga o fa lo mo upole tu a lo mo la mai u lu nga ka lia yesu amen ave sta tu lo pati le tua. Hallelujah, hallelujah. Fa mai na la tu saili se nu. E ala au faatuatua le mai a pelu si o mai a per amo mo mai ya ila toia na fasia ona o le tala le. Fa mai a lo saili na feoti ila tau. Ai lo tau tala mai pel faatuatua ma le. Fa mai na oti a per amo le to yesa manato a per amo to fo ile nu na sawai. Ai fa mai na sa ili o ia le o kanana po Palestina la e nei lai pa il taua. Ai fa mai o le mate sau o le atua le o ia po le tufunga o le nu la le tatu te sa ili ai. Are you going to go to heaven? Hallelujah. Are you prepared to go to heaven? Where will you spend eternity? Are you prepared to meet your God? He could be any time. Ka kuvaia fa ilonga, ka kuvaia me o le tupu. Are you afraid? O le fa mai me o tupu. Awa umana tuia i ta uela. I le toto keriso. Wa whamalingina toto keriso lunga sa taulo lo le o lo ta sa vali ai. Fa mai le lona taimi muli le tonga la au i Kitsemane. Fa mai na langa ai o ia. Fa mai a pe ma fai a eva ese le ipu. E o ona whainga tā ona langona whal tangata ia. A mai au i lava i lea ai. E le whai alo loto. Ai whai a lava lo finangalo. Na ui ai o ia i le sa taulo. Le mea mai na mita ais ia Paulo. Me au te mita le sa taulo keriso. E leo le poto o tangata no uloatu ai a te autau koronito. No uloatu ma le unga tete a te autau. Te le latu ma le upu. Ni upu popoto le nei larolangi wau. O le poto le atua wa whapeo na whaalia i tama vale. Mo le sa taulo keriso. Le Paulo ava le mea le au te mita ai. Ai whamea lo sa ili tangata e leni le poto whapela tu te mawoil whalatanga e le ai. Sa ili tangata e leni e tangata iuteia i whaalinga. Ai whamei lātou te i maua ina maua le whaatuatua. Ma le ngol tamai a whaatuatua. Hallelujah.
Faatuatua mai e ola le mi tonu le faatuatua. Le faatuatua lea e ave ai ta o le ola faavavau o uma te toine o ta loto ne ia faapea ona tapuaina ma fasusuina le upo le tua ne ia ola ma ta featu le manuia o le tua i le lalolagi. Tatou wifo ma tatalo le tua le matu ta mafaafoi atu le viiga ia te oe. Tua le tamaua uma le galuega le tagata a tatalo le galuega le gagapaia ina ia faalau teleina le tua ma ia matu ana e lau fionga. I lo lava sua pa Yesu ma tu wole ma la awatoi. Mene ma mene tinatu le tatu sauninga i le tatu ta i nei ta. Tu vata sio au ma au stau langa ka tatu. Ai tu fa vina tu. Atu le suma nenga. Fa malosi fa ma fa fana. Tale lei fa so mai. So fo nga lue. Ia maritato wanga yatu. Ile ola e fa vau. Mua atu ai. Lana ona borte manei. E ele pese le ainga. Fiusu, e o le avanoa le nei, e ona fasolo i le tatou mafutanga si whaiwinu.
tātou iai I le tau whai ui o le tātou sa minga. Lona oli o le sanga, lona whanuatanga, e wha mai a iei e tātou sa minga le tau nei. Olo oi o le Orchard Road, sa wai tonu Cemetery Hastings Cemetery. E oso kui Orchard Road le ia o le angavali mua o kunga maunga iai. Ia o nai iai. Atem, pēa tātou wanga iai. Wha mai aina, ia o sa winga, ia mani tūna tuolona, tēne maliu I le tūna mau. E se paisa utala le mafsoka I ngam whakokua. Wale o tilo ale la barkai. Atem, la barkai. Faatuatua o se tuangane mātou ainga I tonu le kālesia na whanei. Ia e tau soma. Ia e taua e se mātou ainga o lonu tuangane. O kilo la whakokua ia. O a ore whaia wha. Amen? Ai whaarolo ke le whakokua le mātou mātanga. Pei ona tau le whengai. Ia o Faatuatua mai mātou le whengai as taula manisi. Nā matalanga luanga nei Hastings. Faatuatua le ua taisi ei lea le mātou kālesia. Mātou mai nepia na whaifi au lewe masau. Whai leo tūsi sunga ia taula whai leo kusi mua lea le kālesia. Tau tūpea. Kai kaisi ei lea. Kai kai hao masama ulu. Ia manai lo matua, ia manisi na iai. Ia manasunga fo ia John le more, malo John. Le fo I wha o ngā fo I nei aso I mea wale. Whaadi o le sāmingo le usana ia Faatuatua. O moli mau mai sao. Sa o le le ia moli mau. Ai le o mafo ila ia nisi me o le moli mau. Ele toi ola I sau whamitalanga te le tua. Al mātou ngā lulue me nei awona le tua. Tele I ona langona e whai. A whai fwoi se tau pulengo se mea ma se tonga. E whaali a langona Faatuatua. Ia ai tele ai na whaafile mue fua pepe. Ia ma le atoa. Ia mtina whaisal vali pia no mātou ia. Ai tele na whaiea na ulanga man tala mali. Ia e whaila ia e kaula vea kwa I maa. Awa o ke ngia mai. Ia whaka melo fua pepe. Lale me ke lua koea. Oe whakua kuanga, oe seaki. Amen? O se tangata e. Fia au ona I le tua. E mali alme nga kupu le siaso I mako. Au kaun whaifoi le tapi nango ne ngara. O sa uai wha men mako anga ua pā le sengklei. Au iei le mole le sipiku ai le sai. Wa lolo vai au mai lai. Whapea au. Ki ngā inga me ia oe ka pengai. Ango usau wapo loka le vai. Au kilo la a me whakua kua. Whapea ka kongu wala le mopingai. O usola lo laka pi. Sa whai oi nepi. Kei lola. O usau le fiafi. Kau eku me unga pevalo vai. Whai mele mako aina. Ia ole mea ngai kupu. Pea e sola e kufe au ia whakua kua. Amen. E te mga moku si ele mawhitanga ma le uso. E whana tala noa iai as whanga ma ainga. Te miswani mako whaingaro. Te lea stei mina misi ai fo I ton. Ai whaftai le tua lea ua koe. Ma liu wa ia ao ma whanwhana si whanga. Whia lawa sa whakawhea ia I te mina. Tu ua ai le ai. A lenga koe hi umea ngei. Len kako whaalongo moli mau mātingo whie. Na yaso ai ani toi.
Nai vai ya soi toi. Sa ma whana i mawhtanga le. Mantua lai no maliulo tonga. Ma ko isan. Maliu le kangi lo kinga. Whape polai ma wale kangi. Nastona ina. Fa umai sa ningo lo to mau la sa fa ko el makwai. Fa pe ma ko po hai lawo. Ko ku po se si fa le vela. Fa longo ku fa kai kai yo wa kangi mai ya. Lo fa ma what's going on? Ulai no ku pu. Ave mai sa ulo tu tele onga oko. Ai lem fai na kaufi. Fano noanga ono na aftanga mo tshifanga. Ele kai ele onge. Ai yalte. Ai ave upu fale au le li im fa ma fan fadan. Falo tele yo. Tuole wa. Tua. Kwa fia ngongo ai keleu kala ya. Amen. Le vanga malanga tu le ona le tu. Ya le wa isuatu. Loto tele. Lila mo. Sela. Ele ne Jason mo. Tela. Ya mani shefana. Loto tele. Falongo mea fa pele mon maua sifanga. Tala le Faatuatua ya uto. Yo ko kausile wa ona le tu. Fa penfa kula kala ya ko. Yo tu mau na banga le tu. Au ona fifia. Ni mesa fa vaina ile ai. Mangadu ko ai fina do le. E foi ni sipion falongo mai fa na uto tino I kale sia ma fala unga. Ile ese el fautanga. Kasi al fautanga na Yesu. Tala lei moele faulenga. Al fautanga utapena ina ele tu. Le wele atola au. Na lue au na ile le. Si ya ole aso e fioma ya Yesu. Ama ise fa mafan fana. Le tu ele ainga. Na ise fanga menofua. Iyo ainga na lua. Fa wa wina le lava fa ma fa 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 ma losi nga lui se yo le aso fiu mai lo tatu li fa lo ya lo fungi fo fa tu mi sa mo lo fa ma si au le so no so ya o ye fo nei tu la mo nga ko nga pe ya tatu tu la fa ta silung fa ye si le lo le tu mau ko le vai ngon fanu tang lo ya ngai ojo road kal kuol fal mai ya ngai ma tu yai mun le fo inisi yai fa u mai tatu sa ning tatu o ma tu yai le fa winno sa ning mai lo man ma tu talo ma fa tonga ilo manu lea e fa awa win hai. Leo ina I le ala matu ia. Tau nuu fo I fa moe moenga. E lango mau fa umai sa minga ne yasu. Aua ne e fio ese mai matu. A fo ini me o matu so onu fai le to. Fa mangalo le fonga nei. Fo yatu oe lo lava vi. Le fa manu ma le fa nene I lo sua fa malu Yesu o matu ole o matu talo toi amen ya angai mai ni sia patule awatule tua ya tatu e lo ai ole talo
po se abrio e leo au se siliva po se mataua o a uole palapala wa e fausia ina ai lo fatu sa